di dunia maupun di akhirat. Adik-adik aku alhamdulillah datang galo dari SMP 20. Mek mano ye belum dengan Pia Pale? Nah, dengar kedoken dulu. Mek nak benyanyi. Cuba, cuba nyanyi, nyanyi. Sayang banget. Suaro Mek pokoknyo dak kalah samo Fantastik. Wah. Pokoknyo Mek tu, kalu di mato Abah tu, cubo, cubo ngadep, ngadep, ngadep belakang. Ngadep belakang. Nah, Pia Palen. Pia Palen. Ngadep samping, samping. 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 Nah. Samping sini. Nah. Pia Baduinata. Satu artis kamu ni. Ngadep depan. Depan, depan, depan. Wah. Wow. Kiamat lah parah. Ini dak suai Abah. Kalu Abah juga, Mek. Kalu Abah, Abah kalu. Kalu Abah aku nilai. Men dijingok. Pecak kades, eh? Kinak-kinak. Ngapo? Wah, mirip nian dengan Dilan. Dilan, Dilan yang main film itu? Bukan lah. Apa? Belanjak tu lah musonyo. Ai. Dak madai Abah lah belagak main. Penonton belagak dak? Belagak. Kali ini 5.000 kamu galo-galo, eh? Abah lah belagak main dak dilanjakke. Ai, dah Abah tu pulo. Di mano-mano bini, Bang, oi. Disanjung, benar. Nah, dikasih perhiasan. Oh, ini cincin sikok jadilah. Tapi, yo, alhamdulillah. Cubo, Mek, kito duduk dulu, Mek. Oh, payu, payu. Cak zaman dulu. Abah tu jingok dak, Abah? Mek ni, ye? Ngapo? Oh, alis lah dilempeng-lempeng ni. Wah. Bebek lah dimendong-mendong. Wah. Tinggal biji mata jadi begitu. Wah. Tahu tu apo, Kakak? Iya. Cubo Mek tu, jangan nyenyes gino dari betino. Segalo jeroan rumah tangga nak dibeber-beberke. Aja pecak Kak Sekar itu nak. Cerewet. Kakak itu memang niat kecil-kecil letek kakak itu. Bukan lagi. Tapi aku ni dak do, Bang, menyenyes tu, cuman bawaan lahir agak mencerit dikit, no. Bukan mano, Bang? Dak tau, tadi lah sudah di depan kaco, Bang. Dak tau jaku ngapo. Nanam bulu mato kitonyo. Dak kemadai nanam bulu mato. Kalu bulu kaki dak. Nah. Baik, baik, baik. Kita panggil dulu. Mano? Bak. Oh, Bak. Bak. Oh, Bak. Bak. Oh, Bak. Oh, Bak. Bak. Apo dio yang nak dicari? Sini, Bak, gancang. Ai, dah, keyek-keyek. Bukan, Bak. Apo? Sepan jeans Bak yang lutut, lutut apo jengku, eh? Jengku, nah, jengkunyo yang koyak tu nah, mano? Indonesiaan pulo, lutut. Awak biasonyo dengkul. Bak kau ni lah tuo, jangan lah tuo. Ayo, ayo. Jangan parak wong tuo. Aku apa ibu mampu nian. Iyo. Bukan, balik cerito tadi tu. Yang sepan jeans yang jengkunyo koyak itu. Ah, kan abang beli di mall kemarin tu. Ah. Ah, kate beli di mall, beli di BJ. Loh? Kemano? Lah, uji abang jugo ke Mahmud. Aku jugo mati lah, tau aku. Iyo. Astaga, ngapo kau njuk ke Mahmud? Lah, oi, maksud bak kau ni, tunjukke ke Mahmud, kiro-kiro itu tu lah cucok idak dengan kid zaman now. Bak kau ni pengen jugo begaya. Bukan, aku ambil ni. Atau kampanye di sini, aku rumah gitu. Ini dari SMP 20. Oh, beli tepukan yang gemuyu. Asli dulu, asli dulu SMP 20 juga. Ya, yang dak naik-naik itu nah. Dulu, Pak, dulu nyekolah ke dia ni tigo sekolah, tiap SMP tigo sekolah pindah. Iya. Bukan, Bak. Bak tu mak mano ceritonyo? Jadi Bak ni sekarang idak becelano. Hah? Kalu tecampak tengah jalan. Nak dia tadi. Bukan aku dia tecampak. Yo kalu aku rabat tengkolor. Bak ni make daleman bae. atas. Bak, kalu gek tedanga, bak lah tuo. Tedanga apo, Jus? Nah, Maksudnyo tebuka. Oh. Nah, tengah bahasa Thailandnyo. Waduh, pulo itu anggota DPR apo itu? Dedede, iyo, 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 iyo. Artis dalam Pak Iko ini. Iyo, iyo, iyo. Penyanyi, beri tepuk tangan yang bergemuruh. Penyanyi dalam yang jobnya dikit. Bukan cak mano kalu kito langsung bae berangkat. Kito jadi nak nyingok kampanye. Iyo. Bukan pilihan Mek tu apo dio pilihan Mek tu? Ai lah, pilihan aku ni, pokoknyo ado lah. Apo? Nak tau bae apo ni, ayo kito pergi lah, agak telat. Bukan aku ni, bukan aku ni. Ini lah aku kampanye. Ah, sudah dah, Pak Anto, dah kata yang tau pulo dah. Bukan, baik, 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 baik. Bukan aku. Nah, bukan yang aku. Beda jalan ini. Kito ni kan harusnyo ke tengah. Ke tempat aku ini, ngapo ado yang ke pinggir, ado yang ke sano? Iyo. Loh, mano itu? Ngapo? Lah, mano apa ni? Kito ni memang pasangan suami istri, Pak. Heeh. Ya. Romeo and Juliet. Heeh. Nah, tapi masalah pilpres ini, Bang, ya, Mek punyo pilihan masing-masing, kito punyo pilihan masing-masing. Pilihan apo? Setelah ku amati, Heeh. ku timbang dengan benang dan dijadikan layang-layang. Iya. Nah, Mek memilih pasangan Jessica. Nah, Bang, tau dak? Apo dio itu? Itu singkatan, Bang, yang artinyo cak-cak kantap dusun. Nah, iyo. Cak-cak kantap. Iyo. Cak-cak kantap. Kalu apo? Kamu beduo ni mak mano? Sikok nak ke ulu, sikok nak ke ilir. Abah malah nak ke laut. Kito ni nak pergi ke tempat kampanye CCH. Ngerti dak kau tu? Mendengar dak kau? Mendengar dak? Apo? CCH. Otak kau. Habis makan video ni kau ni. Apo dio pulo itu? CCH tu pasangan calon cak-cak hebat. Nah, saking hebatnyo, abang kau dak cerito lagi kehebatannyo. Iyo. Eh, sudah, sudah, sudah. Pokoknyo aku nak ke tempat pasangan aku, CCJ. Ayo. Apo dio? Apo dio pulo? CCJ. Ai, dak usah dijelaske. Pokoknyo kito dalam serumah ini beda pilihan. Aku nak cao. Eh, abah ni galak ngancem. Galak ngancem tu lah, awak lah tuo, busuk pulo mambu. Nah. Aku ni dak pacak lagi ngomong ke nyo, Bah, tapi aku jugo punyo pilihan dewek. Cak itu, kalu abah dak nurut, nyok pulo. Entak ke pulo. Penonton, ujinyo dak boleh ngancem, dak tau dio dewek ngancem. Nih, kalu mak itu, aku jugo nak nyari celano dulu. Bukan, ngapo kau tu? Aku ni nangis, kau kira ketawa apa aku ni, ha? Oh, nangis, aku kira tadi ketawa. Penasaran. Kiro-kiro nangis apo ketawa dio? Nangis, nangis, eh? Nah, kan ketawa kan? Hah? Alah nian. Tidak, Mat. Aku nak bertanya samo kau tu, Mat. Tanya apo, Jeng? Lah bulat nian apo keputusan kau tu? Kalu pacak, kelonjoke, kelonjoke dikit. Apa? Adek kiro kakak ni pempek apo pacak dilonjong-lonjongke? Lah, Mat, kito ni lah lamo mak cewekan, Mat. Kau inget dak? Pas pertamo kali kito ketemu ni. Di sini lah, Mat, pertamo kali kito ketemu ni. Aku ingat nian waktu itu. Kau natap aku ni, dak pernah lepas dari pandangan kau. Iyolah pulo, Dek. Kalu adek lepas dari pandangan kakak, tetep lari adek. Dak ingat adek kemaren, eh? Kakak kemaren kan naik angkot, kan? Nah, adek dak ngongkosi kakak. Iyo, toh. Kakak kemaren jadi kenek. Nah, lupa. Ayo, tarik ke dia ni. Duduk, duduk, duduk. Duduk, eh. Tidak. Jadi, kemaren tu aku dak ongkos yo? Iyo, dak ongkos ke? Aku jalan kaki kemaren, keting. Besak lah keting sama. Nah. Kecil. Kecil itu. Jadi, nah, itulah yang aku buat kagum nian samo Mamat ni. Oh, ya Allah, kagum. bumi. Dah, coba tengok lagi. Oi. Eh, galakan kau. Apa dia pulo lah? Kamu berdua ni ngapain? Kaget dulu, kami ni lagi bawa anak. Bawa kami ni. Tidak. Anu, aku ni penting. Kiro-kiro di sini ado dak yang tejingok celano aku yang jeans koyak lutut itu? Sibuk nyari celano, ruponyo wong lagi bebawa cak ini, agek diungkel ke agek. Penting ini, musim kampanye, aku ni nak pergi kampanye. Mak mano ceritonyo kamu berdua ni mojok-mojok sini ni? Iyo. Apa ke baik kita. Dari sini, dari sini. Nah, awas lagi nunggu. Lah tuo nian baju aku. Ini, ini, ini. Mangkonyo, Dek, kalu adek galak kakak putus, Dek. Nah, adek tu nurut kendak kakak. Dak jingok apo ini zaman pilpres. Adek tu harus sesuai dengan pemilihan kakak. Oh, kau kiro bini tu dia harus baik dan benar. Kalu laki nanti masuk gelebak, tak kena ado bini nak nolak pulo. Hello. Nah, nah. Inilah galak dengan calon laki dio ni. Mangko elek kalu makan iwak asin, dibuang ke palaknyo jadi akan semalam. Bukan, sudah kamu ngomong. Ado yang tejingok sepan aku dak sepan. Nah, ambil kepala dulu dah, sini. Nah, ini lagi kepala lagi dulu, udah dulu. Awas ke ubun, nah, apa lagi pengen ke ubun. Jadi, kalau jalan nurut kendak kakak, ya sudah, kita putus bae kalau cak itu. Nah, bongkok pulo kayu. Dah putus. Nian. Iyalah. Kakak kan tadi kan nyuruh pilihlah pasangan gegah. Nah, ado dak galak? Oh, dak pacak, eh. Oi, oi, oi. Stop, stop, stop. Stop. Kamu berdua ni ngapo beributan? Ku cari-cari di bawah batang kecambah tempat kamu galak indohoi itu. Apa kenyo indohoi? Ngapo? Coba cerita dulu dengan aku ni. Kamu tu beributan ngapo? Cak ini, Mun, eh. Aku ni kan, Mun, eh, calon pemimpin, Mun. Aduh, bener. Dak ado dio, Mun, dak nurut. Geseng, geseng. Nutupi aku di kamera. Ya, kami pengen masuk TV. Cium dulu ini. Ngapo? Dio dak galak nurut kendak aku, Mun. Dak ado tulah. Nah, kau ni nongki. Salah kau ni. Nah, kan kau, iyo, Lek. Kau dak pacak makso ke kendak kau dewek. Ya dak? Buruk-buruk mak ini. Jahat-jahat mak ini. Walaupun hawonyo galak mambu kelek sopir. Pantas. Calon laki kamu ni. Hai, kau cak itu, eh. Apa? Si Mamat Jin Tomat ini, eh. Gaul-gaul, dak kenal dewek. Dak kenal coba. Nah, Mat. Ai, dah kenal, kenal aja dengan aku. Salah kau nian, Mat. Kau dak pacak makso ke kendak kau dewek, Mat. Woi, kecambah, siapo yang makso? Cak busuk aku ni. Aku ni, udah tadi tu, pilihlah pasangan di sana. Iyo. Yo dak galak, nak kendak dio tu lah sudah, cak ini kau cak bingung kau ni. Iyo, iyo, nah, sudah ado tiang listrik, eh. Ngomong-ngomong tiang listrik juga. Nah, salah kau ni, tiang listrik. Oi, dak laras kau ni ruponyo. Oh, ya Allah, banyak kan wong gilo di Palembang ni. Aku cuma sikok wong gilo, ini ado lagi gilo ruponyo. Iyo, jadi jangan. Itu tu tiang, Jo. Ah, dah tiang, iyo. Nyawo, kamu ngomong tiang, ngomong tu dak waras kau ni ruponyo. Salah, ya? Salah kau ni. Nah, jadi duduk ke mana? Jangan, eh. Selu, selu. Palak kito boleh panas, Lek. Tapi buyuk harus tetap dingin. Mantap. Mano sih kamu? Coba kamu cerita ke dulu asal mula kamu tu bebala tu kamu. Cerita dulu. Asal mula bebala? Iyo, asal mula bebala. Coba tanya dulu nanti. Mak mano? Pol. Eh, daripada kamu bebala-bala, cuba dengar aku dulu. Iyo. Jelas, eh. Jadi, cak ini. Kito ni kan tempat pilpres, kan? Tempat kito ni. Hah? Mano? Nah. Maju dulu. Iyo, mano? Kito ni kan bakal pilpres, ya kan? Ah. Kito serentak ni. Ya. Si Mamat ini nyuruh aku. Nyuruh kau? Iyo. Ngapo? Milih pasangan yang bakal dio pilih. Sedangkan aku ini aku dibilang dewek. Cak mano itu, Mun? Nah, eh, kagek dulu. Cak ni tadi ado yang memakso, eh? Bukan, siapo yang makso? Kakak kan tadi nyuruh pilihlah pasangan di sana. Galak bae, galak awas bae kau, eh. Ah, betul. Kau dengar dewek kan? Ini namonyo intimidasi, dak pacak kau namonyo pakso. Dah, kalau itu lu mati keputus dah. Eh, kagek dulu, jangan dulu kau. Kau nak putus kan? Ya. Tapi ingat deh, coba kau kenal ni cincin kemarin mano deh? Nah, satu, eh, ruponyo sih. Gelang, gelang, gelang. Nah, hilang gelang aku, ah, dari mano ni? Ini nanti kan Masih tu pakai. Nah, nah, kau balik ke kamu itu. Masih kredit aku bayar, kan? Jadi sekarang barang dari ini nih. Masih kredit kau? Iya. Astagfirullah, Mak. Mak, malu ke aku nian. Kalau bebe tu bebe tu lah. Tak tahu tak bebe tu apa? Apa dia bebe? Bujang buntu. Aduh. Ah, dah. Kalau rumah itu Dah, eh, nak putus, eh? Ya. Ya, balik deh barang aku tadi. Sepatu. Mana masuk dak? Nah. Mana itu? Balik. Ya Allah, astagfirullah. Balik, iya, balik. Aku sayang ni. 5.000 sehari mayar itu. Balik. Eh, kamu ni. Pur. Oi. Gede nak ngajak kamu balik, Bella. Celano kau, celano gede kau pakai. Nah. Iya. Oke, itu. Bebala di jero be. Aku dak terima omongan kamu. Penonton suruh bala di jero be. Ayo, aku nak pergi, Bang. Tak usah nak megang-megang aku, tak usah nak megang-megang aku, tak usah. Bukan, siapa yang megangi kau? Oh, tidak megang aku. Tagih ke dikit, Bang. Iyo. Tagih ke dak? Paham. Tagih ke, Bang? Apa, eh? Bukan aku tukang pegang. Wah, apa nak megang ni? Dak apa-apa. Dak apa-apa, Bang. Apa? Agek ado yang megangi aku spesial. Siapa? Makmun Murad yang megangi aku, agek tenang bae. Hah? Makmun Murad? Iyo. Yang mantan kau itu? Oh, iyo. Ah, masih galak aku sama kau. Caknyo iyo. Iyo. Tahu dak, Abah? Walaupun tekato jahat, bujang buntu, bau telegu, tapi, oh, iyo, mak bembang nian singgonyo, ha. Tapi Makmun Murad itu, Bah, baru minggu kemarin kami ditraktirnyo pempek 26. Ternyata sudah aku duga. Ha, iyo, Bah. Beli pala di warung Sophia. Cakep. Pala disimpan di dalam rumah. Asik. Kukira kau setia, ternyata masih menyimpan cinta lama. Wah. Abah kan, wah, pacak panjang rambut itu dah. Iyo. Tapi ternyata Abah ni yang gilo-gilo, eh. Siapa Sophia? Tangan ni aja dengan aku. Di kepala pala disimpan, tidak banyak indak di rumah Sophia. Nah, iyo. Bener ini wong tuo ini. Kau tak dengeri. Iyo lah, kejingan tuo memang. Iyo. Dak boleh ngelawan laki, Mek. Itu tu jugo pantun. Bukannyo Sophia, Sophia mano? Alah, Abah. Itu tu pantun. Bukan cak mano jadi, Abah ni? Cak mano, cak mano, cak mano? Pokoknyo kito cuma punyo duo pilihan. Kalo Mek masih tetap samo pilihan Mek, kito cuma pilih duo pilihan. Mek yang pergi atau Abah yang pergi. Cuman gek siang Abah balik lagi. Abah belum makan siang. Jadinyo kelaparan budak. Iyo, kalu aku minta buat makan siang, dia baca juga. Iyo. Tenang bae, Mek pinter masak. Ini kan. Oi, dah. Tapi itulah, Bah. Sikok kendaraan Mek ini harus Abah turuti. Dak pacak idak, Bah. Mek yakin pemimpin pilihan Mek ini pasti, Bah, pasti menang. Dak pacak idak. Rainyo putih. Nah, badannyo putih. Wah. Giginyo putih, tigo biji matonyo putih galo, Bah. Mati, Bah. Ngapo, Bah? Kamu tu beributan bae ini beduo ini. Bukan Mek kau ini. Beda pilihan dalam pilpres ini samo Abah. Lah. Ha, dio nak pergi, nah sudah lajulah. Katonyo dio nak milih yang wong yang putih-putih, pocong kalu dak itu. Tidak, Bah, kamu. Oke, dah. Kamu tu denger ke aku, eh? Ngapo? Pilih pemimpin itu memang suatu kewajiban bagi kito, Bah. Nah, tapi inget, jangan golimi anak aku, eh. Ya Allah. Iyo, oi. Ngapo kurus kering mak ini kau? Terus, jadi mak ini, Bah. Pilih pemimpin itu harus kewajiban, ya dak? Bagi kito, ya dak? Iyo. Jangan golput. Bener. Jangan pulo lantas kito ni nak saling bermusuhan. Saling hino, saling caci, saling maki. Gara-gara cak tadi nah budak ini nah. Hampir dak jadi kawin. Yang Abah dengan Mek ini nak beributan bae kawin. Ngalau dak jadi kawin, musibah pulo budak itu dapat ini. Oh, lubang pipek. Bukan siapo kau ni? Siapo kau ni cak peyek udang? Mamat, Pak. Mamat. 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 Mamat bin Rohmat. Nah, tukang kamu. Oh. Iyo, jadi dio ni ngapain nak ke sini? Yo ngomong ke kamu Mila. Iyo. Nah, sudah tu sekali lagi, dengar je, eh. Oh. Pilih pemimpin itu, kan kito ni konteksnyo nak milih pemimpin, kan? Wah, bahaso kau. Iyo, aku ni bener kan aku ni ngomong. Di sekolah ke di SMP berapa saya? Oh, kamu bae dak kalu Nah, konteksnyo kan kito ni nak milih pemimpin. Yo. Eh, dak? Bener, bener. Jangan kan nak saling bermusuhan. Bener. Apalagi nak beributan. Sekarang aku nanyo dengan kamu. Apo pemimpin junjungan kamu tu bakal nolongi kamu? Bakal peduli samo kamu? Idak kan? Yang bakal peduli, yang bakal nolongi kito ini. Nah, keluargo dak tetanggo. Jadi dak usah berharap banyak dengan wong lain tu, Bang. Nah, bener jugo uji kecambah ini. Mati kecambah. Jadi, nah, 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 lah ngumpul di sini galo. Kamu jangan beributan. Kalu dak kudamike kamu urung kawin. Apo dio, Bang? Apo dio? Kau jugo, Mahmud. Ngapo? Celano tu, celano gede. Embek lah, dak apo-apo. Bukannyo gambar siapo ini yang apo, Bo? Kau ni lupo mak mano? Ini gambar Aliando. Bukan. Gambar aku mudo dulu, mudo. Iyo nian, ini gambar Abah dulu sebelum keno diabet. Bukan keno diabet. Dulu Abah ni memang belagak. Tapi gara-gara neman igo, nagek odong-odong, kejepit odong-odong mewek, ya kan? Jadi itu apo gambar Abah ni? Abah ni dak jadi milih pasangan CCH. Nah, apo itu? Cak-cak hebat. Abah lah tuo mak ini, gede kau ya Allah, Mahmud, gede kau lah tuo. Disuruh ngumpul ke massa. Nak kan nak perlu nak. Iyo. Jadi intinyo sekarang, ye, gede, bagi, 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 bagi. Nah, iyo nak dibagi. Tempek ke bawah batang, tempek ke di kakus dio perlu, eh. Nah, itu kamu jugo, eh, jangan lupo tempek ke. Gede kau ni nak nyalon ke diri jadi calon independen. Lah telat, Bakku. Ayo, ayo, Mek, kito berangkat, Mek. Wah, inilah. Kito damai, Mek. Oh, iyo, Abah. Abah. Iyo, Abah. Balik minta maaf. Heeh. Yang di dalam ini sebenarnyo ni ado celano Abah. Cuman Mek balik ke bembang, Bang. Langsung aku bawa ke dukun. Ah, matilah dukun itu. Bembang nian. Ya sudah, Abah minta maaf, Mek. Eh, iyo. Nah. Kito berangkat. Ayo, berangkat. Ayo. Bang, Bang, minta tolong ya, minta maaf. Lembek lah, lembek lah. Ayo. Ayo, Abah. Abah, tunggu lah sini, kami berangkat, eh. Ayo, salam, salam. Bukan urusan nak nyalon ni, Mak. Ayo, sudahlah, dak usah nyalon. Oi, penonton. Kualatnya ini. Mak mano ini lah, anak cucu nak nolong kalu. Ulang lagi, ulang lagi. Apa? Yang gosip itu justru Abah. Apa? Iya. Mana mungkin? Enggak, enggak mungkin. Enggak. Maksudnya tidak mungkin. Betino yang paling Abah cinto itu Mek tulah. Abah buktinya kalau Abah mengkhianati Mek, apa, Mek, apa? Kalu kata campak, Bang, dia, dia. Bukan, Bang. Dia ngomong, Bang, ya. Ngapo? Dia tahu nama Abah. Nah, banyak yang kenal sama Abah. Abah ini kan sekelas Dude Herlino. Men lahir bukan tak diazani. Belum bekaco, dikacoi dulu lah seharusnya. Jadi dia kenal sama Abah? Dia kenal sama Abah. Syukurlah. Nah, dia kenal sama Abah. Dia tahu gawean Abah. Jangan penyakit ni lagi. Apa? Kenapa? Dari pagi tak nak marah-marah. Kurang apa dari 2 juta lain? 2 juta, 2.000 kalu tunjuk. Jadi apa? Abah, jangan nak ngomong sampai-sampai biasa, biasa. Wih, begitu segala tidak ini kan ngomong santai. Sekarang bukan berita apa? Telok naik apa? Naik, naik. Beli tak kalu nanyo pulo. Jadi apa dia? Berita apa? Sekarang apa sih itu? Dia yang tahu apa sih? Susi tadi lagi tadi kan dia datang. Nah, bukan Susi mano? Ngapo cak lagu itu? Pakai adu-adu. Iya, Susi tadi.